mbadingolu سيدنا الحسين رضي الله تعالى عنه أفنتتا كبو مدينة كونغا جنيامين أنين على دمبايالو أنين لمانيا مول منو بدندين على سنكار كونو تلي سبانجانو أناتا دون مكا كونو كلا لباين باين وسانجي تان وورون جانو واتو من يزيد تنبون كاكي خليفتي على لوكم فلان جان كونو له حسين تاتا كتا مكة عبد الله بن زبير أي حسين سابا مكة تلفلها كيدا مالا مكان كولدون إفونتي تلك كيلا ممارينو بندون نيانا ميا لونكو بو نيارو نين كونتا نولمو مولو فلو تنين نياما كنا فتا حسين كان كبو دنيا دين كرال مومي بيتو كنا كا كنتم قال الفا يا بمبندي اي وياتنا يزيد اجي سو فرتا باكي اسلانتا اكوني نقول تنينياما اسكنو نا خليفه يا ايتينيا اندمي على سيلو ورندي اي نيلون نكو حسين امان كان كولاري نيوياكي kasong ate Yazid la khalifa yala andung Abdullah bin Zubair fanambe wala nyama andung ay nyillon ko kufan kolde anin shi alminni alon ko be jangandin din kral mu me beto wol mu me be mu Hussein ma ko ilalati bar Yazid dun nyinna nyanta manum anyanta sayyidina Hussein tula ayabula akana nyalo akan akana torala akan akana noma bawo tumumina sayyidina Husaini Madina bula aning ala dino ning ala dankene borta kata Makkah andum ate Yazid afama inne faeko انظروا الحسين بن علي وابن فاطمة حسين جيبه علي دينغلو مانين فاطمة دينغو فإنه أحب الناس إلى الناس إسن لون كالتيكو وسن لون موتي مولي من كانوا كتنبي مول مميبلا وكان وطو فصل رحمة إسا لبادي يا جوكي وارفق به أنديس السونيا حسين في يصلح لك أمره وساتنا وسن لكوي سوني يبلو أندا سيلا كول بتي عندي bari Yazid ma fala ya maro mutade anata ke molti mi alonko aya nyalo mararole kan andunga fe molu manson alawo mararola nyin kamma molle be je minni alonko wolle nyanta mararola katambi atela nyin ko keta kuleti mi alonko ay Hussein sila andunga la taro makafanan wo matinna أنا تنكم أنا لا يزيد لفير لا سمين كنو باو يزيد بن معاوية أيال والي ميا لونكو أبي مدينة مم الوليد بن عتبة أي وبندي على بلاسو تلين كما ومن يبي حسين كان كافر سيديا كويا أينا كم كلار نيويا كي كسو يزيد لخليفة يالا ونياما ala kam fado fanam nyinti ko Abdullah bin Zubair wo fanam man kan kula nyoya ke anata borikata Makka Walid man nyimmo fulol mutano wo yatinna ay Walid bondi anoto anata Amr bin Sa'id ibn al-As anata wota ka ke waliti ka kala marallati min be Madina andum mobe ya lon ko nyi Amr bin Sa'id atem molati min kanto ko le yata bake andum molo mi alon ko ala ko man sonia mumeke katu aya katale ka Abdullah ibn Zubair ka bondi Makka nin sembola ka force dia kuya asa kankular nyoya ke ka son Yazid la mararola al khalifa yala abe Abdullah ibn Zubair no kantu mu'minna ba tala wato minna
aya tara wo balanta abeden di maka alkaaba fano fangolla bara sembo la kan woyatinna ala ko kala silan kubati Husaini bulu anil limani amu kotamol bulu andum madama inata Abdullah bin Zubair no kandiya ku ya makka woya itandi al Husain lalako woto jeman ke dinkrami alonko mo seten kun noje nyim molla ko kamma adun dinkrabu nyaari nomu mo manyam fitino sambala je yelo manyan ka bonje wala yatin nambadi ngolu Husain folota kemira anyanta mun ferere kela anyanta mun kela hanifo ateka nake sababoti min satinna yelo e bon ala la yindin kirabu nyaari ngoto wala yatinna yemira ka fereke كفنت ما كفن جاتو كنو ينمت ابن عباس رضي الله تعالى عنه أي ينفكو استشارني الحسين بن علي رضي الله عنهما علي دما حسين أين سورا نيويا في الخروج من مكة قال فتك فنت مكة فقلت له أكو الحسين يكو لولا أن يزرى بي وبك نيا ترنم مولو تكما جوفلن نيتي منون لنشبت يدي في رأسك تندن نغمبول كندين تاكي دنديك مكونو فلا أتركك تذهب انت سنة يبولا يتامبي مترجن دياكو يا نيا ترسمبو بنا فكان الذي رد عليه أن قال الحسين نات جابروك أكو عبد الله بن عباس يكو لئن أقتل في مكان كذا وكذا والله نيم فادين كراكار نين كراكاريتو أحب إلي من أن أقتل بمكة ولديا تنيه كم فما كونو وتستحل بي إسنايل لبون داندي مكا كونو ننتلا ابن عباس كو فكان هذا الذي سلا نفسي عنه نينياتين نغا حسين بولا ما فرسين انسا سندياكو يا عبد الله بن زبير اكوا تاتا حسين كنا كاي حسين غاميكو الفتك فنت مكه لكتا اين تذهب الفتك من توليت حسين الى قوم قتلوا اباك وطعنوا اخاك فيبه سنة كتاب دين كراتو مولو مني فاما فا يكتو كيف ننسو فلا يجيبه الحسين رضي الله تعالى عنه إلا بما أجاب به ابن عباس حسين منا عبد الله بن زبير جاب فنة فو أي من فو عبد الله بن عباس دول دونكو حسين كو عبد الله بن زبير يلكو mfa manene kacandile ko mo dole be kela saji kotongoti be min fala maka kono andum malla fingana ke wo saji kotongoti be min fala maka kono andunga ko jakata nyami haniya taranta ta mabo bere huwole kono nyimbere konko bal kilin kono wo manta nyim molu balila kabulanno kaybe bulanno kanne tantara han wodin kol kono الحسين ياغي نين نيام وتو فاي فونتي كابو ماكا كونو كاتا bari ama korontoto ke ay kuota le ka doman ka keni hakilo la kanyinin karo ke kalon banta be nyaadi le jannin abe bola maka kono muslimul la le tarol dum e jama balu ka futa Hussein la ka bo duniya din kiramu me beto sako ka bo kufa wodin kirato de mo jamal le ka le taro sabe Husainiye kafu jamalu kale taro sabe Husaini ka fay ko ayna andum wotu mona shi alla nyaton ko mi ka fay ko Sulaiman bin Sard atelemu Husainu la molu nyaton koti atelem Ali la molu nyaton koti atena da tambiya la molu nyato kabokufa ele taro sabe la nyokan ye di ala nata sambanan al Husainiye
لترى دو بيجي ينفجيك أما بعد فإنه ليس علينا إمام إكاي وسين إمام من تران تربول دي فاقدم علينا لعل الله أن يجمعنا بك على الحق والهدى وتوسيني سنادو بيجي على سني كفنيو متونيان كندو كان فإن النعمان بن بشير في قصر الإمارة كات النعمان بن بشير مم يزيد لنياتون كوتي أبسيرين إلى من سيا فليكن لمن سيا دينكرا نينتو ولسنا نجتمع معه في جمعة نابك بين جمع سلدلاتو ولا نخرج معه في عيد أن نابك بين سلدلاتو من سكبناني سنكرواني وصفالتي ولو قد بلغنا أنك قد أقبلت علينا نيا ترنوا أكبارو كويتنا كويت حسين نيبسلو كان نتولكان أخرجناه من الكوفة نسجل الله دو دي لكم بنعمان بن بشير بايلك أبن كوفة كنوله وألحقناه بالشام باس كنك بايكا سم بالشام والسلام عليكم ورحمة الله وقال كف جمالنا توسين كان كبكوفة إن اللي ترى من ستا اللي ترى كم اللي ترى تنلون يومها كيف إن ولناتا كان حسين كان كلي وكلين كاكلي كافايكو أين يدانكو إلى كوفة إبابتو كان نبور أيكي نياتون كوتي أيكي كراموتي أيكي كيماتي ونبي مني سافرو كولي ينفكو أما بعد فهيا هلا فإن الناس ينتظرونك إكو حسين إكو وكولا دوكلا حسين بامبان كاتو مولو بيباتو كنه ولا رأي في غيرك ميرا كوتن تيجين ممن كيتي حسين لميرو لتي جيري كوتن تيجين ممن كيتي حسين لكولتي فالعجل العجل اسني تريا نانيتي حسين اسني تريا نانكان والسلام عليك كيسو بي لترى دول بيجي ينفجيكو أقدم حسين نابان فقد أخضرت الجنان أرجنو فريتيكو مل وأينعت الثمار يردن الموتى فإذا شئت نين أدياتيت حسيني فاقدم على جند مجند لك ناكل كيلو كم من بيب لورين كلكي على إتليه والسلام ينكم جمال من فتايا نات وكيل أي جابي أيا فندين دماكي ميكا فايكو مسلم بن أقيل بن أبي طالب أي ولتايا كي أي لترو دي ولكو إستا كوفا جيبي دانكنيا من سوجيسنا يا فني أي لترو سبب كوفا كولي أن ينفو لترو كنكو أما بعد فقد أتتني كتبكم ألا لترو الفلتان كنه وفهمت ما ذكرتم علي من فو لترو التنغي فهم لي من محبتكم لقدومي عليكم من سك ألا لفوتي كنت وسنين عليكم وقد بعثت إليكم أخي نمباد مالك يالكم وابن عمي أن انفندن دينو وثقتي من أهل بيتي أن نجيكمو نبمو لكنو مسلم بن عقيل نات ولكي وأمرته أن يكتب إلي أن دنيا أمر لكو أسسفرو كنيه بحالكم وأمركم ورأيكم الله لحالو بنيامين الله كول بنيامين أن الله جيرو بنيادي أساسفه أي ناكي نانيه فإن كتب إلي أنه قد أجمع راي ملائكم نين أي سفرو كنيه كايتان دينكو المول مومي بيلا جيرو كفتن يومن نكو تله وذوي الفضل والهجا منكم أنهم في سمنتي مولو أن حكي مالو عليكم على مثل ما فنيمو كان قدمت به رسلكم التي لا اليمين سنبنان
وقرأت في كتبكم أننا كران الله ليترول تفنان أقدم عليكم بنا ذلك وشيكا إن شاء الله واتسرنا نين على سنتا فعلى عمري توسيني عن كلين سيولا ما الإمام إلا العامل بالكتاب نياتونكو منك موتف من كبار على كتاب ولا والآخذ بالقسط أن منك تونيا متى والدائن بالحق أن ميا لونكو أكجلو جونين تونيا كان والحابس نفسه عن ذات الله أن موميا لونكو يا فهمر الله كرولا أكت على نومالاتي إنما الليتروتي أي منكي كبير مسلم بنا قيل فدد كوفان الليترو وكان ينتبنا كنو لكنو كلا لباين باين سنجي تنورون جامو كوفان كولي يالونكو مسلم ناتله إبورتا كان كونتان تالا كولي يا بن دنيا نياندي أندي الله يدو ديالا كوي سنتكو حسيني كي خليفتي ينين فكو مول مني كان كلا نيويا كافي ودين كراتو 12,000 مولي تنم فلالم وقيل 18,000 دولكو مولي تنم سي وكيل 40,000 دولكو مولي تناني مسلم بن عقيل ayaje fereti je woto fo safaro ke katal Hussein kan kay tandi ala ko nyindin kra mol mume bebe batole kan ay letaro sabe Hussein ye akaye ko amma ba'd fa inna ar-ra'ida la yukadhibu ahlah nyaton ko tala mol fani an leta Hussein wa inna jami'u ahli al-kufa ma'ak Hussein sayillon ko kufan ko bebe fele فأقبل هنا تقرأ كتابي هذا نجل تروني فدتي لدروني كران إسسلو متنان والسلام وياتنا حسين فريتا كومبات مفونتي مكا كونغاتا جنن يمو جمال من بسولا رنا والبجان جنة أندون جنن نكو بكلا سببوت من ساتنا نين هرما دينكرا من مكتي يلو يبونجي بارتمو منا مسلم يليتر مرندنا الحسين كان وتمول فني يزيد ما كويلالو والفني يفيرك ككيلاكي يزيد كان ككبار فنا من كده تمومنا مسلم بناقل ناتا كبير يزيد يو كلمتا أي عبيد الله بن زياد أي وتا يوك والي كوفا أنين البصرة باو أياجكو كولا ولتميا لونكو فيرت جيفاتي ودين بافا عبيد الله بن زياد يزيد يا مرين نيا مكافاي كواسيتا اي تاسي كوفا كبيرنا بنانا كوفا كولي اميرا كو الحسين لكنا ايا دامور ويا كمو بمن مني بك فنج فوانيا مولي اجمن ناي كونتان تي اميرا حسين لتي ابلاتا نو كان ibe ala to warandila ibe kontaniring ibe itandila ko ibe sondinga lale bariya mira no Hussein leti ani tata nyinde nyama hani fo afudata dinkrado dami yaron ko jelo mu khalifa al-sidulati moldu ya mira Hussein leti ibe kontaniring butun wotu molale ay fano min adakan anata wobo moliya sute yalon ko nyimmanke Hussein ti bari ñimmo Ubaydallah bun Ziyad leti min ya lon ko Yazid nata wala ki ñin kamma ase fitino la molu kan wotu mola folota ka muslim bun aqil ñini molu min nu fanan sonta ka kankulan ñoya ke Hussein la kuoto anya pita wol mol jama ba kan ayefa aya kata ay kodi balandi ay sembe balo kom molu se fere ke muslim muta ibulata muslim no kanyine nyama kanyini labaw ke nata muslim tarama boring den kra kilinto ya ta wala nyama inata sambanan wato minna muslim buna qil muta abaf akaba fala wato minna muslim be kumbola mol kay ko muslim bi man ke kumbolunti de kumbo man te kanandla Yazid la sembola jambi akoy hani man tara kumbola mfangoye bari nga letaro sabe Husaini wobe maka
letaro nyin fudata la lembagela sani ngabe silo kankana ning ay letaro nyin karang mimbe kerin yele mo ketalem malon abalon na nyadi adu ngani ngala dimbaya bele binalan ko la ko mira wala yen kumbo ayanya tilim Muhammad bin al-Ash'ath la akaye ko do kare se fereke yekila ki Husaini ye ka faye ko akana Muhammad nata faye ko mbe fereke la ngana kila ki janning Husain ni ngala dimbaya binala jang kabirin ibn Ziyad ngillon ko Muhammad al-Ash'ath apare tale kama ko ro nyinke Husain la kuoto akam fata bake akomoni ko alta nyama aliyenya pi muslim kanto nyama muslim bunakil aliyena sambanan inata samba wala nyama ina seleta santo ya fa kabirenga nyinke ate bin Ziyad anata alfal mume befa ay kumul kuntu kelanyo kanke samba Yazidie kabiren Yazidie o mo kumul ja kontanta bake ay Ziyad ibn Ziyad ñing jay bake fenna ay minke bar sayyidna Husayn ñing tumola tabes pare kankana min bebe kerin Kufa amam fellon woto ko min babul doron wala birin letaro ditala letaro e mi tandiala woya kontani bake aw wakilta silan ani ngala dimbayal fondita Makka ke ñati linkata Kufa ate Husayn me pare la wato minna tilifula dammale tutaje pour hijo esi bara manna hijo fam batuno koronto kammala nyin kamma yelmo kana ke akoma ku koten kana dunje anata umrake wonya male aya ko di Makkala kanya tilin silan kata al-Kufa silan woto nal sekaja ala silola kabo Makka kata Kufa badi ngolu al-Husayn a continue tanyinne nyama aningala dimbayalu ibe ta kan katal Kufa ma fawla andu mimbe kerin jenu Husaini ma kalamta de bari anata la kila kimi ka fay ko Qais bin Mashar as-Saydawi ay woki ya kay ko sita al-Basra kay tandila kombe silo kannen kana bari Qais tumominna fudat al-Qadisiyya ay sojarol taraje kele kel taraje mi yalon ko Ubaydallah bin Ziyad la kele kellum walna ta nyapiya kan wala nyama ye kulum bangol sitiya kanto ya ken ka samba Ubaydallah bin Ziyad ya kabiri fulata Ubaydallah nate ya marko alne ay sere santo aliya ya marka fay ko ay aliw nen aningal Husayn ning abalanta wala alsaf gelon ay fa inin kay seleta nyinne nyama kabini na seleta santo ayalon ko fere tije Ubaydallah ala vitamin kele abo kelale wayatinna atla limani yani ngala dan kene amin babulu ay wotu abulle doronga man son ka woyela mandi kabini fere tato e santo la wotu mola kay silota ay ala tentu ay ala jayi wokola nata nyimfo moli minnu badende wala akoy ko ayyuhan nas altul molu inna hadha al-Husayn alkanyi Husayn min getende ibn Ali min Ali dimmati khairu khalqillah atelam ala dafemun be kayramati bi wa huwa ibn Fatimah bint Rasulillah atelam Fatimah dinketi kila dimmuso wa ana rasuluhu انتم على كيلالتي إليكم كانت المولوكان وقد فارقته بالهاجز ناتو سينتو دينكراتو من بطن ذي الرمة دينكرامي كافايكو ذي الرمة أتيما ناتو سيرين جيلتو أبسلو كان فاجيبوه علي حسين دانكو واسمعوا له اليامي واطيعوا اليانو وفنان وقولا نات عبيد الله بن زياد دانكا نغفاما ay kafaro dani aliwiye alaman aliw nyada bu nyala na dingolu kabiri woketa Ubaydallah bin Ziyad nata kamfa akoye Qais ta ya fainan inata Qais fainan inne nyama ka jolong abalo mu mebe katin katinta
fereti je fo kafa kenin do bi je biri woya je ko nyim boyo ma fa akama manne do man dimbarata wullano bawa dulamu be bele kadin kadinta wo bala fata wo murota wala nyama ya kanate nyin kamma saya soni ya bulu wasene dum ati tutala tala nginne nyama abena kan hanifa fudata jinya doto ay abdullah ibn muti' al-adawij ay wota wo jinya to kabiri woye Husaini je aborta Husaini kan nginne nyama ya konton akaye ko nge falin ni wulula la ni wuluba ngawul be ke te Husaini kuma karamati telam kila dim musoti ikata mun tole Husaini kay kon kata ku falin nyin kamma e safiro le ke ko ibe sularin na bakele ibn Muti'na ta fu Husaini ko du kala ngay dani alaye kana futaku wa ku be tinyarim bakele andun ni tata je insilata nginne kana ku kela min jawyata katita bi itelam muslimol nyaton koti bi itelam arabo la bu nya dinkrati du kala kata nyin dinkrato katu ni tata iba falale be falandu ni fa sayata kala kuti mi yalon ko moza silala kota ke nyin dinkrato bari Husaini nata fay ko be wakillale ngata nyin kamma Husaini mala min be kerin gena anu nyin kamma letarol babul min yalon ko afe wolte kala faniya kuti bar kullo dum ala dammale wolon Husaini tata nginne nyama ni ngala kafo molu barani mol nata ben silo kan wol kay ko ti nyaro katale de sanyi be damin to ni tambita janne tata do bi je kula bi ne sotole ni adimba yal mi yalon ko akole yata bake ayalo wodin krato ko Muslim bin Aqil ya fale andu watada mantere wa Hani bin Urwa ya wafanam fale wa Qais bin Mashar Qais fana ya fale anin wo kola mo katangol minni alonko ikata la nyalti kataman taman kata din kral jibe ni mi yomi mute ko be fale wotumona te Husaini ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ntolbe mu ala talati an be murna ala kan ayalon ko be dinkramin to silan fereti je jawoli ala ko kalamtale bari Husain dun ne te silala anene te jote ala fanan wotu mola le akafo ko faminhum man qada nahba dol be kono wol fatale o minhum man yantazir dol bi je wol be sayabato kan wa ma badalu tabdila wol mayele manyala wol malake kendoluti وقولا يا بلوتين سنتو أكو اللهم ماري اجعل لنا ولهم الجنة بيدان ليس أرجنو كنتا دولاتي أني ينمول من نفا نزلا أي كنجي دولاتي واجمع بيننا وبينهم إسني مومي بيك فنيوم في مستقر رحمتك إتألا بلفات تبت دينكراتو وساحة رضوانك أني لا جسلا أني لا دنيو pala soto wokola Husaini ya nyatilin molla minnu badala aye kibar ka foy ko ha sanyinde nyinnom kuwoti min be kering fitino ye wala tarandin nyato fitino ye wala tarandin koma fitino ye wala tarandin karafulola bal ala ben fele bal wolomu kunna diyakan walla sayalomu kunna diyakan kata mariola kunna diya suwoto barasa nyillonde molu imanto nya fonye tumo minna ya lon ko nyindula be tiñarinne letarol bila nata inyantale ya fonye ko mimbe letaro to ani mimbe keri wol mankilin nin sinalo la ko dentano barsa nyimbe daminto fewo fenten subela no fu ale min saben kunna doron wotu mola ko moliye ko nimin lafita tale sita nimin lafita tulam fe yetum fe dolu be kono wol janjanta wol nyama wol borte tata bar dolu wol tuta atel Husaini fe men tuta feje wollum atel sutungol ti ala bun konon kolu musolu ning dindingolu wol mu me be kangenta mo kemen nyon hakele fe iman siya woti bake wo mol min ba feje kilin kay ko woto hani biyali ngam wakili nunga murun nukata koma
nkana ñatilin kata kufa ma fongola bari aqili dingolu ani abadin sutungol aqili bin abi talib wala wurta wo mo ka wala ñama ka foye ko la wallahi la narja ndolta sonna ngamurun ko ke hatta nudrika tharana hani fongan na julli joke aw nadhuqa ma adhaq akhuna walla badim maye min nenem fananga wonene wo ñama Husaini koye ko woto la khayra fil aishi ba'dihim balutije kayrobe baluwo minto ñim mollata kola aya ñatilin wala ñama kata fani fo afudat din karato dami ya lon ko ika fay ko Karbala